5 ára fresti gefst okkur tækifæri til þess að kjósa leiðtoga háskólasamfélagsins, bæði inn á við og út á við. Eftir mikla umhugsun hef ég ákveðið að kjósa Guðrúnu Nordal þar sem ég treysti henni til þess að tala máli menntunar, bæði gagnvart samfélaginu og stjórnmálamönnum. Ég hvet ykkur öll til þess að mynda ykkur skoðun og kjósa á morgun inn á Öglinni.